Lamsogo Gomoti TV naitongnai khapani takhuk tai bukhuksongrokno. Tini Sukrobarni salo aisiri siri belaino uanamasingsa mangpili kasai phaikha. Koktwma wngkha Korbuk subdivision bai khopjak Patisori ADC village ni Patisori amchaini Lampra Bazar amchaini khoroksa takhuk, hai khe ba Tiprasa takhuk Sorbo Chaudhary Tripura mungwi boni mobile repairing dokanni mobile khogwi najakha. Mobile display tei kwbangma manwi khwnwi khogwi twlang thangjakha, 25-30 hajar ni manwi khwnwi khogwi najakha hwnwi tini koktwmani bisingtwi sai mankha. Koktwma khe hai se je kami kami bising rogo tei dokan bazar gana gini rogo sikok akarmani belaino yaklaikha Korbuk hai amchaio. Abono rwgwi tamo khwlainai, tamo wngnai, tabuk phano kaisa phano romjakya khu hai hwnwi uanalaijak tong kosong tongnai lukurok, hai khe ba dokan baniya khwlainairok. Gomoti TV ni mangpili twi nugwi mankhana swrai swrai khe bahai khe uanamasingcha khe ha khurwi nok singo habwi hai khe ba dokan bisingo habwi manwi khwnwi khogwi twlang thangmani nugwi mankhana Gomoti TV ni mangpili twi. Manwi simiya boni dokanni document rokbo kwmajak hwnwi, hai khe ba boni personal document rokbo khogwi twlangjak kha hwnwi bo khwnai mankha tini koktwmani bisingtwi. Nainaidi Gomoti TV ni mangpili twi serai serai kheno.